Kuhaan sa nila guys. Ay, higda. Manong bando nga guys so. Sakred. Sila jelas nakapughak guys. Kami nakita na isda rangituma na guys oh. Igo na may tanawan eh guys. Mga abay guys oh. Karak-karay lang mga abay. Guys, puksit na guys. Putla. Puksit na po. Ni jere isda. Pero guys, oh, ituman na guys. Oh, na mo isda na guys na itom guys. Alisod po lagi. Na guys. Jara. Hey, grabe na guys. Oh, isda pa na guys. Na ilan na jaga guys, maitom. Awan na di mo sa pao na ron. Bay, bulog bay. Bulog ka bay. Mau na ni. Kutok pa, ano to? Bastar lang daan, bastar.